Pronti? Pronti? Sì, siamo pronti, pronti? Pronti? Pasqualini. Pasqualini. E chi è? Patri, figghiu e diavulu, i 7 su. I 7. I 7, i 7. Patri, figghiu e diavulu, i 7 su. Maria, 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 Maria. E tu hai statu ccà stanotti? Sì. E che ha fattu? Ha fattu u solitariu. Cretinu ca non sei autru, cretinu. Maronna, tutta la nuttata squagghiau. Maria, Maria, povera suruzza mia, povera suruzza mia. Na nuttata na sala partu, figghia mia. Menu mali, menu mali ca c'è a signura Tina. Maria, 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 ma stu carusu non voli nasciri e non voli nasciri. A casa non voli nasciri ca nenti, don Micì. E i cosi sunnu belli quannu su fatti câ bedda e santa vuluntà. U picciriddu non voli nasciri ca nenti, s'arresta dda dintra. Oh, che bella chista! Cretinu, sì, cretinu. Tu non aviatu a nasciri, tu. Tu, ca sei na maravigghia no munnu, tu. Vossia, don Micì, mi fa ridiri, ca se io non avissi nasciutu, vossia chi fa, m'avissi canusciutu? Oh, che bella chista! E chistu era giustu, ca io m'avissi liberatu, non avissi canusciutu a tia. Ah, u sacciu io. Maria, Maria, Maria. Pronti? Pronti? Sì, siamo pronti. Sì, siamo. Signura Tina! Sì. Sì, chi si dici? Chi si dici? Nenti. Ma comu nenti, signura? Ma comu nenti, signura? Ma chi è, ntuppau? Ma chi è stu pagghiu, signura? Ah, sì? Ah, pure? Bih! Sì, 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 certo. Ma no. Maria, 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 Maria. No, ma certo, no, no, io ccà sugnu, no, no, non mi muovo. No, no, non mi muovo, aspettu ca non mi muovo. Sì, sì. Signura Tina, ratici aiutu, ratici aiutu. Don Micì, chi nascìu u picciriddu? Ma unni, quannu? Ma stu bonarma di Alfio, ma c'avìa a codda, avìa? Dici ca u picciriddu iavi a testa a vertici, i pruzzi ca l'avi appoggiati no ventri. Ma dici ca u dannu è chi è tuttu mprugghiatu no curduni domenicali. Don Micì, don Micì, ma pirchì ci sta ciancennu? Pirchì ci sta ciancennu? Io, che preoccupazione. I piedi ci vittiru. Ci vittiru i piedi. A testa ci a vittiru. Ci a vittiru a testa. U curduni ci u vittiru. Ti dissi ca ci u vittiru u curduni. E allura masculu è? Ma chi c'entra? Chi c'entra? Quann'è ca nascii io? Ah, io era tuttu mprugghiatu. Eh? Ah, poi vinniru i duttura, mi sprugghiaru comu a nu gghiommaru di cuttuni e ora sugnu ccà, tuttu beddu e nsalutinu. Eh? Ma i duttura iappiru sulu na difficoltà, ca non pottiru mettiri i manu nâ testa. E chista è chidda ca ristau mprugghiata e ncudduriata, chissu è u fattu. Poi vossia espressivu mi fa ridiri. Ca poi vogghiu diri macari n'autra cosa, ca se a so suruzza ntuppau, capaci ca s'appi a manciari assai ficu pana bastarduna. Ma zittiti, ma unni si? E m'ha assittatu no stessu vancu cu tia. Ma tutta sta cunferenza, vedi ca tu ni stai approfittannu, ti stai pigghiannu u itu, a manu, u brazzu, oh, tanticchia di rispettu! È simpaticu, bastarduni, ficu pala, unni siemu ccà? Andammi a pigghiu un muccunieddu d'acqua, va. Pronto? Sì, tutti pronti siamo. Què, què? Chi? Dammi, dammi ccà. Chi? Dammi ccà, dammi ccà. Què, què, chi è, chi è? Chi ho fatto? Chi è? Ah, partiu cu Cesare. Eh? Ah, no, ah, no, no, si nni a Porto Cesare. Tieni. No, dice che stava a spadè fora. Che ti interessa, vatinni? Pronto, signora Tina? Signora, ma cu è Cesare? Ah, partu cesareo, sì, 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 partu cesareo. Beh, e com'è, com'è? Ah! Masculu, masculu! Ci l'avevo detto io che era masculu, eh. Masculu, eh? Un chilu e mienzu. Scarsuliddu, signora. Ma chi eri niettu, senza cammisedda. E amuri a chissu, u patri non è che era tantu sfrazzusu. Eh, già. Sì, sì, signora Tina, no, io... Pronto? Signora Tina, pronto? Ah, signora Tina, quannu si nni... Ah? Signora Tina, che significa n'autru? N'autru dui? Ma signura, ma ma soru che fa? Ova cu du russi, signura! Sì, sì, no, no. No, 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 ccà m'ammuovu, no, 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 non mi sientu di veniri, non mi sientu. Sì, sì, ma mi raccumannu, signura Tina, mi raccumannu. Ratici aiutu, ratici aiutu. Du gemelli, signuri miei. Du gemelli, du baddareddi ca mi turninu casa casa e cu ci ghiri appriessu? Cu ci ghiri appriessu? Io quannu mi maritai. Patri, figghiu e diavulu, patri, figghiu e diavulu. Viri, viri, viri ca suonanu, suonanu, ma quei du gemelli, no, fermati, fermati, non ti nni, ma fai una cortesia, bicicletta, sparisci. Vatinni, rapu iu, te ne puoi andare. Cercati na scusa e vatinni, proprio carità, vatinni. Vatinni, vatinni. Oh! Oh! Cucci, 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 Cuncittina! Cuncittina! Ah, signora, signorina. Se la mia visita non è gradita, posso pure andarmene. Chi c'entra, Cuncittina? Vinisti a ma casa, trasi, trasi, trasi. Maria, doppu na vita ca non ni vidiemu, vinni Cuncittina a ma casa, assettiti, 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 figghia mia, che sorpresa, che sorpresa, Cuncittina, vieni ccà. Cuncittina, sparisci tu, vatinni. Disgraziatu, vatinni. Vatinni, tu te ne ghiri all'ospitali, vatinni. E che sugnu malatu ca mi ne ghiri all'ospitali? Oh, che bella! Vatinni, sparisci, che fai, mi sunu o mienzu, vatinni. Non ti interessa, non ti pigghiari troppu. Vabbè, allora che fazzu? Me ne vaiu? Tu vatinni, vattene, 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 stai zittu e vattene. Cuncittina. Oh, che bella chista, ah, signora, signorina Carincio, che bella chista. Cuncittina, gioia mia, ma comu si? Quantu ca non ni vidiemu? È vero, eh. Senti, io sono venuta qua per dirti alcune cose. Maria, ma che ti pozzu offriri? Una cosa frisca, una cosa caura, una cosa ruci? Non haiu nenti, non haiu nenti. No, non sono venuta per il caffè, ma pi autri motivi. Chi su st'autri motivi? U viri, sappi ca si sulu e vinni pi darti na parola di cunfortu. E poi, macari ca havi magnu ca non ni vidiemu, io non m'ha scurdatu di tia. E ti vogghiu beni cchiossai di prima. E chi ti pari ca m'ha scurdatu di tia? Viri, ammienzu questo parapiglia, questa rivoluzione a ma casa, u pinsieri mio è statu sempri ca ha pinsatu a tia. E u pinsieri di to maritu, spinta, curaggio, forza pi jiri avanti. Sì, sì, Vicenzu, veru eni. U viri, macari ca non sugnu cchiù giovane, ma u core. Chi c'entra? U core arresta sempri giovane. E se si voli beni a na persuna, si voli beni a 20 anni, a 100 anni, sempri. Chi c'entra? Niautri, Vicenzu, fommu sfurtunati. Sfurtunati. Sì, sì, ni canuscimmu ca aviamu oramai a nostra età. Però ni vosimu beni ro prima momento. E chi era io, Concettina? Chi era io? N'ariddu supra a regna era io, chi era? Oh, Vicenzu, fusti e si u veru uomu dâ vita mia. Maria, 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 mi sentu pigghiatu dai turchi. Maria Concettina, hai ragiuni. U viri, Vicenzu, a vita a li voti ni sarba canniscia cina di pinseri e di preoccupazioni. Ma amma aviri a forza di iri avanti, sempri. Hai ragiuni. Io non è ca sugnu ccà pi fariti na dumanna di matrimoniu. Ci fussi di malu, viri, Concettina, a nostra età, cchiù biancu veni u pani, cchiù biancu. A nostra età oramai, però è bello darisi cunfortu, na manu d'aiutu, E chi sugnu io a aviri bisognu? E allura curri tu, oppuri si tu ca hai bisognu, e allura... Cuncittina, u sai chi pinsava? Picchì 'un nn'amu a stari assiemi l'urtimu jornu dâ nostra vita? Chi vuoi? Così campammu assiemi e siamo contenti, Cuncittina. Non lu sacciu. Vieni a stari cu mia, Cuncittina. No, non lu sacciu, poi viriemmu, mi stai pigghiannu spreparata. E chi c'è preparari? A valigia, ci abbii quattru cosi e vieni, Cuncittinedda. Chiuttostu dimmi di chi aviti bisognu, sacciu ca to suoru è ricoverata ô spitali, e nun aviti a nuddu. Hai ragiuni, hai ragiuni, Cuncittina, hai ragiuni. Hai ragiuni, Cuncittina, hai ragiuni. Ma chi vuoi, vieni cu mia, chi vuoi fari? Pronto? Sì, ah no, no, io sugnu, signora Tina, no, no, non sbagliavo numero, ero io, avevo una cosa nei carrozzi, sì, chi si dice? Lo so, signora, ma chi ci può... Che signora, signora, che cosa? Signora, 3? 6 chila? Signora, signora, sì, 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 signora, signora Tina, io qua, signora Tina! Fermatela! Fermatela! Vincenzo, ma chi è 3, 6 chila? A me suoru parturìu tre gemelli. Tre gemelli? Du masculi e na fimmina. E tutti e tri pisanu 6 chila. Manca a cunigghia dô baruni Visazza. E unni l'avìa misu tuttu stu capitali, Alfiu, unni? Fici comu ô scursuni, ittau vilenu e morsi. E unni l'ha crisciri? E unni l'ha crisciri sti tri picciriddi? Comu l'ha crisciri? Tri baddareddi ca mi turninu casa casa tutti e tri. Avanti, Patri, figghiu e diavulu. Non ti cunfunniri. Chisti viri ca pi tia non saranno nipoti, saranno figli. E i figli portano allegria, cuntintizza. Hai ragione. Tu viri ca sti picciriddi saranno a vera furtuna di sta casa. Hai ragione, hai ragione, io figli non ne ho avuto. Patri, figghiu, Cuncittina, unu l'ammu a chiamari Giovanni, ca aviri na bella parlantina. All'autru u chiamammu Paolo, ca avissi na bella, longu e sfrazzusu. E all'autra a chiamammu Felicità, ca ni porta a felicità e a serenità in sta casa. E poi viriemmu, monna ssiri a mamma, a ta suoru a scegliri i nomi. Sì, hai ragione, Maria, ca mi stai cunfunniennu. Cuncittina, sai che ha fattu? Chi facemmu ô spitali? Serve che accussì canuscemmu sti picciriddi, serve ca vi viniti cu Turi, ci jemmu, ci jemmu, ci jemmu, amunì, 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 jemmu, ci jemmu, ci jemmu, ci jemmu, amunì, amunì. Oh. Certuni, per un solo figlio, vutassiru u munnu sutta supra. E a ma suoru in un solo colpo me ne lassa iri tri! E chi è? Na machinetta di cafè a tri tazzi? Na tazza mâ pigghiu io, na tazza tâ pigghi tu e na tazza dammu a Turi ca si fa a vucca duci, amuninni, amuninni, amuninni. Don Micì! Don Micì! E ca mai nuddu c'è nni sta casa, signura, ma non pigghiu! U tiempu a mia mi l'ha dari. Tu si liegghiu liegghiu, io ccà c'hai macari a valigia. Ma comu ci sta facennu? Ma menu mali ca a signurina era signurina e ne fici tri. E se era signura ne facìa sei allura. Maria, levati. E poi chi fu lesta, accussì, cìnniri e farina, unu, dui, tri, pa, pa, pa! Chi pozzu iri a pigghiari a biancheria netta? Cu è ddocu? Posso? Posso entrare? Trasiti, cu siti, a cu circati? Cerco notizie del signor Vinciguerra. Cui, Alfio? Precisamente. Ô campusantu u trova sicuru. Lo so, lo so, poverino, lo so. Allura si u sapi, picchì u veni a circari? Notizie. Mi voglio aggiornare dei suoi ultimi giorni di vita. Notizie. Ah, chi c'è? Ma cu è? Buongiorno. Io sono Maria Vinciguerra, la figlia di Alfio, e cerco notizie di mio padre, ok? So patri morsi. Lo so, lo so, poverino, lo so. So patri fici sfuorzi E si scravaccau. Ok! Zittiti, zittiti, bestia, lassa parrari a signura. So tutto. Mi hanno detto che mio padre per molto tempo abitò in questa casa e io sono venuta qua per poter ringraziare i signori che hanno dato ospitalità al mio povero babbo. Quali babbu e babbu, ca chissu non c'era babbu! Mia, chissu babbu, sì, sì. Zittiti, zittiti, comu a fari cu tia? Sì. Lo lasci parlare, signora, ma lo lasci, lo lasci. È così beautiful. Beautiful. Ma quali buttigghiuni e buttigghiuni? Ma chi va dicennu? Ma pigghiau pi buttigghiuni? Zittiti, zittiti, zittiti! Allora, dice bene, signora, proprio nell'ultimo periodo della sua vita suo padre ha abitato proprio in questa casa. Sì, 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 sì. Precisamente. Mi hanno pure detto che in questa casa abita una certa signorina Tura, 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 ok, ok, Tura, sì, sì. Con la quale mio padre ha inteso allacciare una relazione sentimentale. Autru ca sentimentali, comu si soli diri, s'ammiscaru i pulici. Chi, macari i pulici s'ammiscaru? Ok, ok. Sì, ecco, sì. Così come giustamente ha detto lei, so pure che da questa relazione la signorina Tura rimase incinta. E poi, credetemi, non so più nient'altro. Arreri. So patri, comu ci dissi, si pigghiau, ricurriu, si cugghiu i pupi e morsi. A signurina inveci pi 8 misi vummicava tuttu chiddu ca manciava. Ora o ti zitti o ti mpiccicu a muru. Nun ci dassi cuntu pirchì è un pocu nostru pituliddu, eh? Ah, la signorina Tura è rimasta per davvero incinta e proprio oggi ha portato a compimento la sua gravidanza ed è diventata mamma. Oggi? Oh, signora, ma lei non sa quale gioia mi sta dando con queste sue parole. Meno male. Veda, signora, io ero venuta qua anche per chiedere alla signorina Tura, se lei è d'accordo però, di darmi questo bimbo in adozione. Veda, signora, io è da tanto tempo che sono sposata, ma non ho ancora provato la gioia di essere mamma. Il destino non me l'ha concesso. E si dici giustu, u viscottu a cu nun havi janchi e u maritu a cu nun lu vo. D'altronde io economicamente io sto benissimo. Sì, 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 e darei a questo bambino tanto amore e tanto affetto, tutte le attenzioni possibili e immaginabili. E poi è figlio di mio padre. Porta il mio stesso cognome, Vinciguerra. Io, come le dicevo, economicamente sto troppo bene e a questo bambino posso dare un avvenire sicuro. E lei? Lei s'arricogghi di l'Australia p'addummannari un figghiu. Certu, comu se i figghi fussiru na manciata di pasta, na cammisa, na vistina. Ma voli un cunsigghiu di na mamma 'i famigghia? Ma currissi quantu ciù luntanu possibili. Ma cu è dda mamma ca duoppu 9 misi di soffriri havi a possibilità di strinciri ô piettu un figghiu e ô runa a prima vinuta di l'Australia? Ma cosi di pazzi! Ma la mia proposta non vuole essere offensiva. Ah, ma picchì li fa vossia tri figghi e poi si vidi a cu è ca vo. Oh, chi espressiva chista? Ma truoppu. Chisti ccà sunnu cosi ca se mai si sapi don Vicenzu sunnu vastunati sicuri pi lei e pi cani macari. Ma allora proprio mi sconsigliate di fare questa offerta alla signorina Tura? Autru ca scunsigghiari, ci cunsigghiamu di curriri quantu ciù luntanu possibili. Sì, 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 è megghiu ca di ccà dintra sprisci subitu. Oh, chi bruttu fullu! Amuninni, amuninni. Ancora ccà siti? Forsi vinni ô spitali. Ccà, sì, sì, vinnimu a pigghiari a biancheria netta. Sì, sì, ora niatri ni nni jemu e viautri vi parrati câ signora. Buonasera. Amuninni. Bicicletta, fammi parlare. Don Micì, don Micì, na cosa, na cosa, na cosa, na cosa, na cosa. Stassi attenti ai cani. Amuninni, amuninni, bicicletta, arrivederci. Bye bye, beautiful. Maria. Amuninni. Bye. Ok, ok. Bye. Amuninni, amuninni. Signora, buonasera. Non ho il piacere di conoscerla. Io sono Maria Vinciguerra, la figlia di Alfio. Ah, Maria Vinciguerra, figghia di Alfio, ccà è. Ah, Appena tornata dall'Australia, sì, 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 ho appreso della morte di mio padre. Sì. E ho appreso pure della relazione che mio padre aveva con la signorina Tura. E sono subito corsa, mi sono precipitata qua, in questa casa, per sapere se la signorina... Se che cosa? Se che cosa? Se mia sorella ha partorito, sissignora. E mamma felice e contenta, alla facciazza vostra e di tutti i Vinciguerra di stu munnu. Vicenzu, ma pirchì tratta accussì a na signura ca nun canusci? Ma chidda chi ni sapi? Ma chi ni sapi? Ma lo lasci parlare, signora. Io capisco lo stato d'animo di suo marito. Sa, avere una sorella nubile, madre di tre figli, sarà davvero scoraggiante, signor... Pappalardo e non Zinzonzi. Non Zinzonzi, non Zinzonzi. Ma veda, signor Pappalardo, per ogni cosa si trova sempre il giusto rimedio. Io ero venuta qua per proporre alla signorina Tura una certa cosa. Ma forse è meglio che ritorni un'altra volta, quando sarete tutti più sereni. E spero di trovare con voi una buona intesa. Auguri e buona serata. Acqua davanzi, vientu darreri e trona nei piedi. Sparisci di sta casa ca non ti vogghiu virri, non li voglio vedere, non li vogghiu virri, non li vogghiu virri. Tutta sta razza non la vogghiu virri, non lu viri chi havi la stessa pelatura, u stessu sangu ci circolia, non li voglio vedere! Senti, basta, chi curpa nn'havi sta puviredda di signura? Ma poi, i sbagghi dî patri, chi l'hannu a cianciri i figghi? E va bene, va. Chi è a prima vota ca na carusa resta incinta e havi picciriddi senza essiri spusata? Finalmenti. Né idda a prima né idda l'ultima. Ah, Cuncettina, Cuncettina, Cuncettina! A fimminedda nâ pigghiammu nui. E ca poi vidimu, l'importanti è ca ti vidu felici, cuntentu, allegru. Sugnu felici, sugnu cuntentu e sugnu allegru. E mi veni di ballari, e mi veni di cantari, e mi veni di ballari. Disgraziatu. Delinquente, tu vuoi la mia morte, delinquente. Un corpu di chistu a mia ne rugnuna, io restu a cruoccu. Tu la capisci? Tu la capisci c'aviti cumminatu, delinquente, con si autru? Mi sciddicau u pedi, mi sciddicau u pedi, a mia chi mi stava sciddicannu, delinquente. Delinquente, ma poi io non capisco una cosa, tu prima di entrare nelle case che non sono la tua, i case estranee, prima si tappulìa e poi trasi. È giustu chistu. Ai, ai. Però quannu unu trasi a so casa chi c'è bisognu di tappuliari? Ah. E da quanto questa è diventata casa tua? A mia mu dissi a so soru. Ah, sì? E chi ti dissi? A so soru mi dissi, tu ora bicicletta m'ha aiutari a crisciri sti tri picciriddi. E allura io pensai, allura ci haiu aiutari a crisciri i picciriddi. Mi n'haiu a jiri a casa, chista è a mo casa, c'era a porta aperta e m'infilai. Oh, vedi, vedi che simpatico, si fici i cunti precisi, vedi che simpatico. Avissimu vistu questo soprammobile ca so casa. Vidi ca, senti, vidi ca io nun haiu unni curcari. Vidi ca c'è, vidi ca u garage è cinu. U terrazzu è senza pennata. Nun haiu unni curcariti. Ah, sì, sì, chi ci riri, cretinu, chi ci riri? Ca io u sacciu unni m'haiu a curcari. Ah, sì? Unni t'ha curcari, cretinu, unni t'ha curcari? Ca nta stanza ca so soru. Unni t'ha curcari? Ca nta stanza ca so soru, accussì quannu a notti i picciriddi hannu a sucari, i fazzu sucari io. Disgraziatu, vatinni ô spitali, vatinni, va. Vatinni, anzi, stai viniennu di ddà, comu finìu? Ah, sì, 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 fu ddà. Chistu ccà mi cuntava a mia a signura Tina ca aiutanu, dici ca passaru i duttura e ci dissero: "Signorina, andiamo bene, lei si sta appiccicando." Ma chi si sta mpiccicannu? I cosi l'ha diri quannu i capisci, lo capisci ca tu sti cosi non si ci amprugghiunu i cosi nna testa, non li sai diri. Mi nni dà, signorina, signorina, passare duttura, signorina, andiamo bene, lei si sta ncumannu. Tu, disgraziato, vatinni, non lo voglio sapere. Signorina, andiamo bene. Non lo voglio sapere, te ne puoi ire. Si sta mpiccicannu, sì. Ah, no, no, signorina, andiamo bene. La ferita si sta sì, andiamo bene, la ferita si sta, la ferita. Quantu l'avissimu a durari? Quantu la duriamo? Cicatrizzando! E io chissu vulìa diri. Maria! Ora vatinni, vattene, vatinni. A cosa cchiù importante, mi mannava so suoru perché dici, forti forti, c'è me frati ca ha pinsari pê nachi. Madonna! Ca ci vonu du nachi cu tri posti, no, tri posti cu na naca. E non si ponnu fari. No, quattru nachi cu un postu, un postu cu du nachi e du nachi cu un postu. Non è ca si ponnu truvari, na naca a tri posti s'hannu a fari apposta, non è possibile. Pirchì se fussi una macari sì, ma dui no, ma quattru. Facciamo una cosa, pigliammene quattru nachi, una me la pigghiu io e appattammu tutti cosi. Ma pirchì stai facennu accussì? Nun t'accunfunniri. Ora nni nni jemmu accantu ô mobilieri e videmmu se nun nni truvamu una cu tri posta, nn'accattamu tri. Certu, giustu, hai ragiuni, ci nn'è. Una a mittimu nna stanza dâ to suoru, una videmmu mâ portu io, a terza videmmu. Allora, ma signora chi cani? A cui? Chi è ca dicisti? Chi è ca dicisti? Parra, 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 parra. Chi cos'è chistu? No, chi parra? Parra, parra, pirchì tu sta cosa mi pari ca sai cu cosa, parra. Chi è? Bicicletta? Parla, parla, forza! Sugnu mutu. Mutu. È mutu. Stu cretinu, purpettuni com'è, ora sta 3 giorni senza rivolgermi la parola. Parla, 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 pirchì è importante, parla! Vicenzu. Sugnu mutu. Io ci penso. Avanti, bicicletta. Chi è ca vulìa a signura? Sugnu mutu. Forza, bicicletta. Ma chista chi è carni antruciniata? Quannu vinni ccà, mi vinni a diri ca dici ca si vulìa accattari un picciriddu. Chi si pò accattari un picciriddu? E pirchì nun s'u accatta na cosa dû ciaru, eh? Giustu, giustu. Viri, viri, pi chiddu ca vulìa na cosa importanti ca m'avìa a diri. Viri, viri, Cuncittina, io ho campatu na vita senza caluri, senza colore, senza na spiranza pô dumani. A sira m'ha assittatu nô divanu. Ah, Signore, ti ringrazio ca macari pi oggi scurau. Ora nasceru sti tri criaturi, sti tri picciriddi. Pi mia sti tri picciriddi nun su niputi. Sti picciriddi su figghi. E comu figghi l'ha fari crisciri cô ciatu. L'ha fari crisciri comu si criscinu i vucidduzzi nô nidu, pronti pi farici fari u primu volu. Voli un figghiu. Guai a cui tocca! Guai! Guai a cui tocca! Guai! Guai a cui tocca! Guai a cui tocca! Cuncittina, u sai c'ha pinsatu? Perché in un solo giorno non festeggiamo matrimonio e vattiu? Sì, sì, ca accussì mangiamu. E cu è ca si spusa? Ma io e tia, Cuncittina, almenu accussì criscemu sti picciriddi comu vulemu nui. Vicenzu, io sacciu ca tu si nu galantuomu, ma i genti, i genti chi ponu diri? Ma chi ti interessa pi i genti? Per la gente come fai fai è sempre sbagliato. Viri, se nun ni luvamu di supra i spaddi u pisu dî genti, non putemu essiri liberi, non putemu essiri felici, pirchì a felicità, viri ca si trova. A felicità si trova, basta accontentarsi, pirchì se tu ti accontenti, a felicità la trovi macari nô fumulizzu d'un piattu di minestra caura. Hai ragiuni, Vicenzu, è veru, pi essiri felici s'ha siri liberi. E oggi, oggi sta famigghia si rinnova, è senza maschere e pregiudizi. Brava. Chi dici? Di maritarini? E maritammini ca avemu tri picciriddi di crisciri. Vidi? E se questo motivo della mia felicità è causata di Alfio Vinciguerra, io u benediciu. U Signuri ci pozza dari 1000 anni di paradisu. Sì, sì. E macari tu, bicicletta. Avanti. Si sulu, non hai a nuddu e da oggi in poi vieni a stari cu niatri. Avanti. Grazie, don Miciu. Mischinu, si commuove, si commuove, pari ca nun havi, ma si commuove. Vidi, vidi com'è sensibili e delicatu. Anzi. È vero. Grazie, Miciu! Grazie, grazie del vostro calorosissimo applauso. Siamo lietissimi di essere ritornati qui a Pachino nell'ambito della vostra 26ª rassegna di teatro organizzata con grande maestria da Sebastiano Civino, dal suo team del Teatro Giovani di Pachino. Questo era un gruppo della Cravatta che abbiamo rappresentato probabilmente qualche anno fa qui a Pachino, mi pare, qui in questo Teatro Politeama, e che avremmo dovuto rappresentare quest'estate qui in piazza. Poi per un rarissimo caso di pioggia estiva non è stato possibile. Noi siamo lietissimi, ci auguriamo di avervi fatto trascorrere una bella serata. Questa è una commedia che ogni anno la rappresentiamo sempre e ogni tanto riusciamo a divertirci come questa sera. Col tempo ha assunto anche le sembianze dell'avaspettacolo, perché ogni edizione è sempre diversa dalla precedente. Grazie e buon prosieguo. Ecco. La parola a Sebastiano. Grazie. Grazie veramente. Intanto è sempre una felicità vedere questa sala piena, pienissima. E questo è anche grazie a voi per il tragitto che avete contribuito a fare a Teatro Giovane, perché queste signore, questi amici, che la loro fortuna è quella di essere una famiglia, così li ho conosciuti e così continueranno ad essere nel tempo. E questa è anche la fortuna di una compagnia. E, che dire, loro sono un patrimonio delle rassegne di Teatro Giovane, delle 26 rassegne che sono state organizzate. Loro con questo lavoro hanno iniziato nella sala teatro di San Corrado e questa è la terza volta, ma pare che pigli sempre. sotto questo punto di vista, anche perché loro effettivamente sono una sicurezza. Io li ringrazio, li volevo ringraziare a nome mio, a nome di questo pubblico. Ok? Poi volevo dire una cosa. Infatti, ma ti volevo chiedere, scusa, ho visto come, sì, un'intervista, è quasi personale, perché ho visto un bacio un po' troppo vero. Sì, ed è vero. Ecco, ed è vero, era vero. No, non poteva essere falso. Non poteva essere falso, perché quella signora... Sì, è mia moglie. Ah. E l'ho rimproverata per non essere ancora più coinvolgente. No, perché la cosa è diventata un po' troppo vera. Poi ti vedo in forma, anche perché... Ho messo peso. No, hai messo peso e ti vedo molto agile, molto, a livello osseo, sì, perché tu sei bidello, se non sbaglio. Sì, sì, ecco. Faccio le pulizie. Fa le pulizie, fa le pulizie pure del suo studio, perché questo permettetemelo di dire. Vabbè, ma ci deve essere presente anche. Insomma. Signori, qua abbiamo, oltre ad essere veramente un artista vero, un professionista che non ha niente da invidiare ai professionisti che abbiamo visto negli altri due lavori, loro non portano soltanto sulla scena questi lavori esilaranti, loro sono specializzati nel portare in scena Edoardo, e quindi Natale in casa Cupiello o Napoli milionaria o qualche altro lavoro importante, non so se mi spiego, per loro rappresentano veramente dei cavalli di battaglia eccezionali, eccezionali. Sì, è uno dei più bravi reumatologi della Sicilia. Non sono io, non sono io. Grazie. No, visite gratis per tutti, per tutti. Grazie, ciao, grazie. Grazie a voi tutti, grazie. L'ultimo, vai, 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 vai.